Ya, Teungku Syeki, lam aksi dan 4 Desember, peu kheueh bendera neupeuék? Bendera nyoe, inoe tetap tapeuék bendera nyoe. Karena nyoe bendera ideologi Aceh Merdeka. Nyoe bendera simbol negara Aceh. Sesuai dengan apa yang dideklarasi oleh almarhum Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Nyoe ka lôn peuék kan? Ha, nyoe ka lôn peuék. Ha, jadi nyoe tanda bukti simbol bahwa lôn siap menaikkan bendera nyoe, tapi di dalam ruangan. Ingat, di dalam ruangan. Ha, karena kalau geret bendera, ya itu han tajeuet barangkaho lah, karena nyoe mantong Indonesia. Ha, jadi itu pun harus tajaga rambu-rambu, bék sampai terjebak di dalam kondisi yang hana tainginkan. Watée memperingati 15 Agustus sebagai Hari Perdamaian Aceh, ya, Mualem nyang peugah bahwa insya Allah bendera bintang buleuen iék, tapi dengan na sedikit perubahan, ya. Peu kheueh janji nyang akan tertepati oleh Mualem dengan perubahan, menurut droeneuh kiban, Teungku Syeki? Ya, semesti jih, nyoe keu Muzakir Manaf nyoe, nyang ka memang uroe nyoe saban-saban datuek kon lé sidroe panglima agam. Hanjeuet cok sikap keudroe, karena nyan ka jeuet keu ketua partai, ketua Kadin, meunyoe hana salah, ketua Pramuka, meunyoe hana salah, dan KPA. Kon lé ateueh nama GAM. Oke, punya hak untuk menyampaikan bahwa bendera berubah dengan sedikit cara kiban tu hana teupeu. Nyoe semesti jih, sigohlom troh bak 4 Desember nyoe, beuna dialog-dialog lagée nyoe. Zakir Manaf beuna dialog, Malik Mahmud na dialog, penyampaian terbuka. Uroe nyoe kon ka canggih karena teknologi. Jadi masyarakat bisa diketahui apakah bendera yang bentuk gimana yang akan dikibarkan 4 Desember. Jadi nyoe gohlom na saboh pengumuman yang tegas jelas atau penjelasan yang tegas jelas. Nyoe gohlom na. Nyoe keuh nyang lôn maksud uroe nyoe. Bék awaknyan bermain-main. Bermain-main ateueh penderitaan bangsa Aceh, bermain-main ateueh kondisi Aceh yang terpuruk bunoe. Jadi maka oleh sebab nyan lôn hana ingin lagée nyan. Nyoe kon masalah kebencian. Sayang teuntara-teuntara nyang awai, uroe nyoe hana soe peureumeun. Meunan cit KPA, hana soe peureumeun cit. Hanya padub-padub droe nyang dipeureumeun, mungkin nyang toe-toe ureuëng nyan. Meunan cit ureuëng-ureuëng dalam partai kon mandum na mangat, nyan lôn teupeue. Tapi nyang jeuet masalah uroe nyoe, apabila memang perdamaian sudah di dalam NKRI, sampaikanlah kepada rakyat. Sampaikanlah kepada tentara-tentara tersebut. Sampaikanlah kepada saudara-saudara kita KPA yang tadinya gagah-gagah sebagai anggota GAM jadi KPA. Sampaikan bahwa kita, MoU Helsinki ini sudah tidak ada lagi. Yang ada cuma partai yang kita peroleh dari hasil perang panjang. Sampaikan. Ha, jadi begitu juga kalau ada bendera yang mau dikibar yang dalam bentuk gimana, sampaikan. Ha, sosialisasi mulai sekarang, sampaikan. Jadi jangan didiam-diamkan begitu. Ha, jadi inilah yang perlu saya atas nama Presiden GAM Independen ini selalu mendesak pemerintah RI. Ini harus jelas. Kita desak orang-orang KPA ini, orang-orang Muzakir Manaf dan orang Malik Mahmud, nggak ada arti lagi. Mereka sudah nggak pikirkan apa-apa lagi tentang mau terjadi apa di Aceh, orang ini nggak ada pikirkan. Yang penting mereka ada kesempatan dapat uang banyak, ada jabatan, udah mereka. Jadi kalau untuk menjelaskan persoalan-persoalan ini nggak berani mereka sampaikan karena takut tentara-tentara akan bangkit untuk mencari mereka, minta pertanggungjawaban. Maka oleh sebab ini kita juga akan minta sama RI Jakarta khususnya, baik lewat PJ atau lewat DPRA. Ini kan DPRA kan RI juga, PJ kan RI. Jadi seharusnya orang-orang RI ini menjelaskan kedudukan bendera, kedudukan perdamaian yang tercapai semana. Ha, jadi jangan sampai ini ditutup-tutupi. Ha, jangan sampai ini persoalan seperti ada him-him lah. Him meunoe jaweueb meudeh. Jadi watée ka toe-toe pilkada, peugah lé bendera, peugah lé watée kamoe sekian persen terpilih akan taperjuangkan lom. Jadi nyoe nyang sayang that rakyat, nyang mantong seakan-akan beutôi that nyan. Ha, na lom saboh pandangan bah ék awak droe. Bah peue awak droe, mandum nyan RI. Peue ék awak droe, saban. Ék Jakarta saban, ék Barangkasoe saban, karena Aceh nyoe RI. Jadi nyang sangat penting uroe nyoe beuna saboh kepastian. Barangkasoe jeuet ék. Barangkasoe jeuet ék. Yang penting beuna saboh kepastian. Nggak boleh dimain-mainkan lagi. Kami hanya itu yang bisa kami sampaikan. Kemudian tetap kita ingin menggalang kekuatan rakyat nyoe menjadi satu kekuatan revolusi. Semoga dalam kekuatan ini bisa kita menentukan sikap apa saja. Apa kita membubarkan partai, apa kita menggantikan kembali kepada GAM, apa kita apa, apabila ini belum ada ketegasan. Apa kita ingin melanjutkan perjuangan, itu hak rakyat, asal tidak dengan cara-cara kekerasan. Asal tidak melakukan dengan cara-cara brutal atau asal dengan tidak melakukan kembali perang. Tapi ketika perang politik adalah seperti kita sebagai rakyat, tentu ada perang politik secara internasional. Kon perang politik lagèe awak partai, nyan kon perang politik untuk kepentingan nasional Aceh. Awaknyan perang politik untuk kepentingan jabatan. Nyoe bèk salah, kepentingan, miseujih soe nyang le kursi, awaknyan akan le kursi di DPRK, DPRA atau DPRK, berarti lam ulèe proyek lah. Bagi-bagi proyek, bagi-bagi segala macam. Kon lé untuk politik menyangkut dengan kepentingan nasional Aceh lagèe lam perjuangan ideologi Aceh Merdeka. Nyan hana lé. Ha, jadi nyoe keuh geutanyoe sebagai DCRA punya hak untuk mengangkat politik secara nasional Aceh yang mungkin akan tasambung komunikasi baik dalam maupun luar nanggroe. Nyan keuh politik yang perang politik atau kita mainkan politik. Ha, jadi meunyoe politik nyang lagèe partai politik nyang na di Aceh, nyan kon lé perang politik. Tapi nyan adalah memperkuatkan politik Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945, semoga di Aceh hana lé isu kemerdekaan. Itulah partai politik. Karena partai politik bersumpah dengan Pancasila. Dalam persumpahan itu, meunyoe lôn hana salah, poin-poin tersebut harus menjaga NKRI, harus menjaga stabilitas NKRI. Nyan meunyoe hana salah. Jadi hana lé lagèe prang lam ideologi Aceh Merdeka, yaitu untuk memperjuangkan Aceh nyoe merdeka. Nyan hana lé. Nyoe peureulèe na saboh penjelasan. Karena awaknyan hana dibri penjelasan, terpaksa lôn sabe-sabe memperjelaskan persoalan nyan, semoga bansa Aceh nyoe sadar. Ternyata bansa Aceh mantong saja ék dihim-him nyoe. Mantong meupreh-preh persoalan nyan. Nyoe keuh nyang sabe lôn hana lôn piôh-piôh rasa jih, semoga bansa Aceh nyoe beuna kesadaran bersama. Demikian lagèe nyan. Ya, Teungku Syeki, lam aksi 24 Desember, peu kheueh bendera neupeuék? Bendera nyoe, inoe tetap tapeuék bendera nyoe. Karena nyoe bendera ideologi Aceh Merdeka. Nyoe bendera simbol negara Aceh. Sesuai dengan apa yang dideklarasi oleh almarhum Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Nyoe ka lôn peuék kan? Ha, nyan ka lôn peuék. Ha, jadi nyoe tanda bukti simbol bahwa lôn siap menaikkan bendera nyoe, tapi di dalam ruangan. Ingat, di dalam ruangan. Ha, karena kalau geret bendera, ya itu han tajeuet barangkaho lah, karena nyoe mantong Indonesia. Ha, jadi itu pun harus tajaga rambu-rambu, bèk sampai terjebak di dalam kondisi yang hana tainginkan. Jadi, meunyoe untuk persoalan itu tampilkan di muka lagèe nyoe, lôn kira nyan siap lôn tanggung jawab. Ya, Teungku Syeki. 4 Desember, peue uroe teuk? Limong, ya, sigen minggu teuk lah, biar leubeh kureueng, ya. Peue harapan Teungku Syeki dalam 4 Desember thon nyoe, Teungku Syeki? Pertama, 4 Desember menjadi simbol geutanyoe meusaboh, wahai bansa lôn bansigom donya. Meusaboh. Geutanyoe bansa yang bermarwah, yang bermartabat. Bansa yang setara dengan bansa Eropa. Arti wajib uroe nyoe bansa Aceh luwa dan dalam meusaboh. Yang kedua, di Aceh nyoe, baik nyang pemerintah Aceh, DPRA, DPR, bèk peungeut-peungeut di rakyat, peugah lagèe na. Peugah meunan cerah, meunan beukah, bahwa DPRA, DPRK nyan kon lé kepentingan ideologi Aceh Merdeka. Tapi awaknyan berjuang, bergerak ateueh kepentingan nasionalis Indonesia. Berarti memperkuatkan hukum-hukum Indonesia di Aceh, semoga Aceh nyoe menjalankan lagée provinsi-provinsi laén. Nyan harus sampaikan dua boh hai. Nyang saboh, lôn himbau mandum seluruh bansa Aceh, luwa dan dalam, baik nyan Yusra Habib, Gurée Rahman, Musa Natiro, Arif Fadilah, meusaboh. Meusaboh dalam kekuatan untuk memperjuangkan Aceh. Lagée Aceh, lagée masa indatu dan lagée Aceh, lagée amanah indatu, lagée Aceh nyang na kejayaan di masa kesultanan. Bersatu lewat rakyat tanpa kekerasan. Kita punya hak, punya hak untuk menuntut hak kemerdekaan tanpa dengan kekerasan. Jadi lôn kira dua boh hai nyang lôn pesan, nyang saboh, DPRA, DPRK, nyan bupati, gubernur, sampaikan bak rakyat bahwa kalian-kalian itu, bahwa tidak lagi memperjuangkan bendera, tidak memperjuangkan kemerdekaan, tidak lagi memperjuangkan referendum, karena kalian sudah menjadi bahagian untuk memperkuatkan hukum Indonesia di Aceh. Sampaikan, siapa saja dia. Mudia panglima GAM dulu, mudia anggota GAM dulu, mudia rakyat biasa dulu, aktivis dulu, asal sudah jadi gubernur, asal sudah jadi bupati, asal sudah jadi DPRA, DPRK, itulah Indonesia yang sesungguhnya. Berarti gubernur bukan gubernur Aceh, tapi gubernur Indonesia dipeuduek ureuëng Aceh. Bupati kon bupati Aceh, bupati Indonesia dipeuduek ureuëng Aceh. DPRA, DPRK bukan DPRA Indonesia, Aceh, bukan DPR Aceh, tapi DPR dari konstitusi Indonesia dipeuduek ureuëng-ureuëng Aceh untuk memperkuatkan Indonesia. Nyoe harus jibri thée bak rakyat. Semoga rakyat nyoe bék sabe keunong tipée deungon janji-janji nyang hana jeulaih. Jadi lôn pike lagée nyan dua boh hai lagée nyang lôn peusan. Mandum bansa Aceh man seluruh dunia, luwa dan dalam, meusaboh droe di dalam revolusi rakyat. Lagée nyan. Jeuet, Teungku Zaki, terima kasih that ka neubeubagi, ya. Beujroh, beusehat sabe, lam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Keudroe dalam itikad baik untuk Aceh, ya. Lôn tôp, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.